Puilano sini tahu media rona hambai. Tini yang oro sikeri bari kathol bari bisiu sokpai ka. Kongke mahai. Thangnai 19 tarik Mei 2024 রবিবার Sunday. Sini tahu Donarai Tripura. Bo Jiosra Village Committee ni Khoroksa voters ba kam tangai chanai. Okay, ang khobor manai asugoi tongai malia bono todonto khai buro tong bup elekani bu cherai hnei o je khobor maman logi bonero tini phai sokpai mangkha oro kathol barini ani logi tongo badur maren tai sonjoy tai o nokumi bororok butongo oro phainai male belai nok kichik kachak kongke mahaisi bo nirdus cherai kroksa Donarai Tripura thanai 19 tarik robibaro bo o DM complex bachini district court ganao gamjili kabai phaimani kam tangthani shonibaro kam tangka robibaro thangai naharka naharpuro bo dukan ni kaisa thanda sprite nungui aro tongmani jorawo sini district ni court ni George borom ganang manoniyo Gautam Sarkar bononugui nung tamni bagi chuak nung hinai tong sokradi hinai latha nahare bono apre bukha bumani mari tabuk dak tongo yakungo kosom kosom erpore bumani pore thanawo bo hol khaiye naki Donarai Tripura arang nungkha romphai dihne erpore sate sate ambasani PS ni bororok bono thangai arrest khaika khaimani pore bono PHC utlang thangka examine khainani bagai bo arak chuak nungjagi ni bagai kuno examino report failia bono lamani hoiteno saroi rohoka ingke abono chungnayo ang Khoroksa Dolai Junal chairman ni ingoi ani o elekani tangai chanai gorib besano Khoroksa George ain yago pinai je Gautam Sarkar imhai chini ST borono bahai ki niji yakbai ain no nawoi bono lathabai buiman aun bagai chung Tripura Rajya Sarkar ni thani chini aberon tongnai je Khoroksa ain ni maligro Khoroksa district ni George ungai সাধারণত কাম তাঙ্গাই চানাই গরিব বুফাকরই বুমাকরই ও বরণ ভাইকে বুইমান আবচিনি প্রশ্ন তাবু আনবগে আচুগই তঙ্গই মেয়া আং Dolai Junal chairman ngai boni aron lukphai belai lang khai rukha aunbage Gautam Sarkar George ni muai chung বিচার সানো তাই বতাবু কাম তাঙ্গাই মেয়া নগো থুজা মাইরুম করই বনি ট্রিটমেন্ট কোনো ব্যবস্থা করই আউনিবগে chung সরকার থানে আপিল খাইনানি মুচুঙ্গো bono todonto khai sotik sotik boni bagai bicar ongnani ongthong abasung nayo bogi soto ain malik rok jodi Khoroksa George ongai borok jodi sadharanto public rok ma mahai ke yakbai lathabai buiton hangkai chini o ha Tripura ni situation tamong nai abo ang as a ST hisabe abo ani protest tongo abo ang apos khayo abo ninda khayo amti Khoroksa George ain malik kono somoy public rono yakti saimia anboi sung kothor boni sasti ungthong o dabi chung janogo anbagai tini ang phaika boni nogo boni condition ro bunuk khana aun bagai ang ani appeal tongnai muno Tripura government BJP IPFT je Tripura mothani government boni bagai Donarai Tripura ni bagai initiative nanani ongthong bo ani onurut tongnai ambai